Haphango Phainani yaglo laithangni talbachi sini romui lukurokni bagai mungsa khlailia abni bagai lukurok bai chalkha abana kirijagi no phainai chongbarini biskango Samung Sitrani Bisingtwi Haino hai Haphango Phainani Chaitogwi Tongo borok sangrong sala hase CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlai aba haino koksil chamung tisaka CPIM ni haste Bodol-Jitendra Chowdhury Talni yaglo no hasteo khlaijangna thangi tongo Vidhan Sabha Chongbari Haphango Phainani yaglo laithangnai talbachi sini romui lukurokni bagai mungsa khlailia abni bagai lukurok bai chalkha abano kirijagi no phainai chongbarini biskango Samung Sitrani Bisingtwi Haino hai Haphango Phainani Chaitogwi Tongo borok susasonni mungai pir mungo ongkhorjak lukurok bai haksaljak BJP Haphang phiaba bodolni bisingni ongkhorei phaika kosom bahai abni bagai tongmung Sitrani lamano sawina harka borok hasteni lukurok asuk daktino pogui thangla abani nangmani firok mungrinai lukurok sangrong salo haste CPIM tangnogo kaisa kokthum panda khlai aba haino koksil chamung tisaka CPIM ni haste Bodol-Jitendra Chowdhury Tripura hasteni joto takhubukokra Saiman Khana Mia Sal Diporo Sipai Jala district ni Chorilamo Thangnai je pray Bisiba Tripura hasteo je law and order krui je lukorongni fundamental right constitutional rights civil right krui abuni tai kaisa abo mia demonstrated onka punukjakha agartala sabrum je national highway lahar sakago chini party office je chorilam Vidhan Sabha kendra I hasteni je deputy chief minister Jishnu Dev assembly constituency I Sarkar Phainani Puila Salnisimi party office no oro Jungkhulung mania Sontras Khayui terror Khayui abono Waini Waitam Sokjakha Subaijakha Miao police ti permission naui Puila party office khulogai aboni wolo Chorilam RD block ko thangoi lukorongni je demand Rasta krui, tui krui, samung krui, abono je aboni lukorongni sanmung ba mang ni blai Haphanani. Kitu Bharatiya Janata Party borok Chini abono kasunani bagoi phungni simi lathi da boma tuyui oro borokbo bhai khai chuno bravo khainai khaitongka police bo tongo police permission jaksono police ti buskangono chini jara lukorongno akraman khlaika khoroksa chini takhuk chini comrade Sohit Mia oro lam rikhabo taibo pray ek dozen borok injured onka khoroksa khorongni pray jigosl tabok brongni obostha buku chai abo tamni bagayung je BJP IPFT kathalajak sarkar thangnai 57 months lukoroni mungsa khaiya tini lukorok hoite haksalkha isolated onka abono kirino phainai chongmarini buskango amti khayui sontras khayui bhai khai taibaisa Haphango ki Phainani jong abono rogoi tini dijini thani thangkha chini kok sakha sung je bishalgonni additional SP by SDPO no oronima nornai tai jotto political party opposition party শুধু CPIM ya left front ya Congress Tripura motha borok bamuti kono program khane thangkhaino I government police ni reluctance by amuti ongi tongo aba haikeno sipahi jola hangkorni SP te bishalgor bukhasteni SDPO no nori rohornani sanmung tisaka CPIM ni haste Bodol-Jitendra Chowdhury asalni kokthum pandao CPIM ni haste Bodol-Jitendra Chowdhury no karibo manjaka CPIM ni haste ojama manik dete pavitra kor akosong rajakor agulini simi omitni kokthum chin khora